Ilitum non malom abangke hedi itum Karbi Anglong along sitame hedi phang kadong pu alam abang chethangpik chihungpik ano itum phang kadong pu alam abang hedi pini an social media along sitame thekdun longlonglo. Lapen abangke phang kadong pu alam abangke itum Karbi Anglong chot ta kedilo, labangke hedi all Assam angka all India along sitame hedi phang kadong alam abangke chethang non, non malom abangke hedi. To lasi hedi phang kadong dovek lo ma ho. Lapen abangke non malom abangke phang kadong alam chethan ret abang abang kipu hedi kero pen de hedi khala kachingdat si keso pu labangso alam abangke hedi bang bang kipu ahok labangso alam abangke hedi. To lasi hedi phang kero pen de kachingdat si keso alam abangke lapulo, inut pupo ma hedi phang kadong thongko pupo ma hedi lapen abangke halabang anu kaprek chethan supo phang kadong do thongko pu lapen aro anu kaprek chethan supo ma hedi. Ante hedi phang kadong dopik tangho ko hadak ke pu hedi. Tangho pu anat hedi labangso alam abangke itum bisas do nangne do tangho pu alam abang thang phang kadong dovek pu abang nilo labang phang kadong do tangho pute labangke itum bisas do nangne do labangso alam abang ahok tin do nangne lo. Tangho pu alam an jongsi kelenglo pulote hedi. To lasi pini an atum abangke la social media along sitame kethan niti lason tangho tangho puson saide ti ma hedi. Tangho pute labangke nangkethekdun longlor alam kali labangke tangho pute hedi. To lasi hedi ne abangke hedi phang kadong aphan abangke hedi ingnek pen theklong lorle chutkok longle tik ke neke phang kadong aphan abangke hedi bisas si bisas si neke. To lasi don marjum pini alam arjan abang hedi pan si kangtonlo, kadokave rat aphan sitame hedi dome thangme kardom lapen abang phang kadong abangke itum ha bihek pen sitame arjulong bomlo sita non pup sitame hedi theklongle lang ne son son abangke ne kajokdu tong kajokdu olo ne mate koson ne ne abang hedi phang kadong theklongle pinlang. To lasi hedi pini alam arjan abang hedi pan si kangtonlo, kardom.